Samo Johnny. Da, evo čekamo ženu. Čiju? Ma tvoja ima ispričnicu. Ma da, njegova ne, njegova je prava. Uopće nema morsjeća i di su mi noge. To je samo ravno. Ne, pa tamo Johnny gledaju žičaru. Počne tamo. Nije, pa vidiš ih tamo. Počne tamo, čačemo. Te za njim. Erih, jel znaš kud ideš? Ivan! Ivan! Neš mi je zazvonilo da sam te vidio. A šta idemo dole još? Da! Sva sreća da ne mijenjaš kombinezon. Ja sam pa ne znam jesi ti mene vidio, nisi. Nisam te skužio, ja sam se skidao. Ja sam idemo sa gondolom. Ja prošao, koliko je, 23 metara i onda, evo te vidio sam nešto naranđasto. I zakoči i sad gledam gore, ne vidim više. Ne nisko sam i vičem, Ivan! Ivan, nisam bio siguran. I, ja sam obećao sunce i došlo sunce. Odlično je sunce. Kad čas? Idemo. Tamo, Ravno. da. Canale Ponte di Legno, Raisa Bordere! Ajde, ja ću te malo da snimam. Gaz, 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 gaz! Ravna je poslije. Ajmo. Ma ne zna, samo vozi za Ivanom. Ko da zna? Lase Čus i ja njega sam obožavao, to mi je bio idol. Miller je bio najjači. Meni Lase Čus. On je baš samo na snagu. Kad smo bili klinci, prvo što sam ja gledat bio Beto Tomba, to je bio majka. Ali on je bio i playboy. A da, je baš bio. Pravi sam ja. Ajmo playboyi! Baš to.
Ajmo tamo. Sniman, Šta? sniman, ali ti ćeš mi ujti. Ma nećemo sad. Naćemo bolju dionicu. Ova je razrovana. Johnny! Johnny, di si? Ne vidim te. O, Johnny! Rekao sam ja ovim mojim drugarima, vidi Johnny, ajmo za njim, on zna put. Oho! Nemoj sjest, ajmo Ivane. Tamo, tu. Da, livo. Čekaj, on mi je opasan, on ima brze skije. John je danas uzeo drugo. Ki ima šoldi da gremo u oštariju? O! Stavio mi ruke Johnny i sam se onda... Ja sam se preznojio. Sad ni ja na jedan trenutak. Ajde! Samo daj. Snimo si me, snimo. Ovo je bilo brzo. Ovo je bilo brzo. Uopće neću reći da mi je skija bila zakantala, da sam bio u A u jednom trenutku. Au.
Bravo, Emile. Bravo, Erik. Super. Nasti! Vidi, neće stat, isprovocirali smo ga. Opala! Fora je namontirana. I sad još jedna striptizeta pokrene, a to je bilo to. U cicu. Ajmo, povedi. Vidiš da su borderi spremni ko zapeta puška. Ajde, idemo zajedno dođemo da već, ajde. Kud? Odmah desno. Tu, da se guraju borderi. Odmah desno, ma neće se gurati. Odmah desno. Da, neće ovi više s nama. Nema više nikoga u pičku, vidi ovo. A da. Ivan je zakupio skijalište naše od 1 do 4. Neće biti nikog. I Slava. Lagano, Erik, uspori! Uspori! Lagano, Johnny! Lagano! Vidimo.
Gadno za vidjeti. Ne daj Bože nikome. Vidio sam, da, ne daj Bože nikome. Na vrhu, ispod kontrabandijere. Neiskustvo, treba ispred kamere proći. Da vas uhvati. To je ja smio, brate, nikad iza leđa. Uvijek ispred. U desno, da, da. Kao da je proljeće. Kao da je proljeće snijeg. Over there, not here. Non farsi proprio più vedere. Ciao, hai ragione. Posso farti un regalo più grande.